Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Kohora along Youth Congress atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kremkro, Bagori, Kohora lapen Diring PS youth atum chingrumpet pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei kangni pon lake Kremkro, Bagori a PS pen Nilson Ingti lapen Bolon Ingti, Kohora Diring a PS pen Gulson Ingti, Monsing Ingti, Pulson Phangcho, Waisong Terang, Joyson Lekthe lapen Bidya Sing Phangcho atum pen kedamtang Jakhong niphai 4 arni Assam Pradesh Congress Committee APCC amaiphu mate MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nangkahumri ahut BJP aparty atum alangliphan Gaurav Gogoi go back pu kataram tap kechokche lapen social media along kepachetak alamthe kedamtang Vosik niphai 27 arni Deithor lapen Dolamara along BJP mass joining aprogram along Congress pen don 600 BJP along nangchepa-okdunpo alam ke ahok kali pusi pherangke amei kangni pon. Tangte pherangke amei kangni pon ahut kaningje pon alamthe le arju pon thulonang. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Tangte pini nelitum press meet kangni langkok mate kangni pini nelitum dak Duarbagori to dak Kohora PCC do-an chingrum pen nelitum opposition party ahin pen Congress ahin pen nelitum press meet kangni dam alamthe ke lapulo. Je 4 tarik arni ladak Deithor along Gaurav Gogoi kevang alangli state along sitame president lo je nonke sitame BJP atum abang laso kipu atum abang go back, go back si hangdunjo. Laso alamthe kacharjulok pen nelitum ta mane youth ahin pen ladak non BJP Congress pen nelitum dak Duarbagori a youth atum ning kache-oi dokok, lasi non neli lamthe isi kipu damji abang ke BJP atum aphan. Je alanglitum ke inut state president aphan Gaurav Gogoi aphan alanglitum lason kipu ke BJP a team atum abang ke hingno dak ke ma pusi nelitum abang chematha. Athe alangli Gaurav Gogoi inut state president mantang lote ilitum khei aphan ko-an ne kachinghon abang pulo. Lasi tame, lasi alangli BJP atum ruling party atum sitame laso alam keningje abang ke go back, go back pu alam keningje abang ke chokchedetlo. Lasi non kevangji la MLA leak along sitame nelitum youth ahin dak Duarbagori angkang along youth ahin pen ke BJP atum ke non MLA along ke kehaiji angring masi ave, nelitum ke Congress pen apot, nelitum ke Congress aphansi jokji, lapen sitame CM no MP la Karbi Anglong or team ladak Kremkro to dak Diring a PCC to nelitum pini PCC team pen youth si kachingrumlo. Lasi nelitum Congress si ning chethe Congress aphan pahai vekji pining MLA ke leak along sitame nelitum lasi pini press meet kebi alamthe ke lapu henlo je BJP atum ka-an ahon elo ladak Kremkro to dak Kohora along sitame development hi nelitum theklongle, nelitum Kremkro along ta nelitum arjulong Kremkro PS along sitame Karbi Anglong team hoi pen damsi CM atum dam pen ladak tour program bi dam, hadak ke all Karbi Anglong team si vanglaplo. Alangli CM kachechak kang kopilo, road, black topping, electric, current, ha kopi pilo nang chechak kang dopik sitame non puari sitame CM keningje kang isi alamthe anta, isi akam anta chunche hadak. Anke lason pulote ilitum chobai chot, chokai chot a ruling party along dudu pute ilitum akam asi avelo, athe ilitum ta non future si matha nangkok, non ke thek kere akai. Lasi ilitum sitame non opposition party kedudu nangkok athe ke lalo, alanglitum kirur chokche, lake klem abangphu abangphi, leader kechipu atum abang chokche, grass level pen danglok high level atum ladak kam keklem chokche. Lasi non kevangji MLA leak along ke nelitum ning chethe parlo, Congress aphan non dak Gaurav Gogoi vanglo, nelitum ning arongpik, lapen ning chingsampiklo, lapen non kevangji MLA ke leak along ke Congress si haipo, mate pahai vek nangpo pusi nelitum youth ahin pen sitame ning chethelo. Lasi sitame CM, EM, ladak MLA atum do-an sitame non nelitum press meet kangni alanglitum sitame theklongpo. Sitame isi important alam dolang nelitum pen pachiniji alamthe abang ke Duarbagori mate la Kohora to PCC do-an sitame ladak border issue pu alam aphuthak abang. Jitu laso lo charli asong atum latum border kacheraikomji pu border chechiniji nelitum la Karbi Anglong pen Assam border chechiniledet aphuthak alanglitum kachetangni dam ahut sitame laso alam sitame la ruling party atum non Karbi Anglong team atum ke laso aphuthak tame nangdam mek prang de, laso tame nelitum chechiniledet je neli pai no pune nahok sitame la Duarbagori angkang along abang ke alangtum mass joining nangkebiji pu abangke nelitum ke labangke non abangke kroikre athe. Nelitum aphan nongno nangvanjipo, nelitum opposition party aphan, Congress atum aphan, APHLC aphan nongno nangvanjipo, BJP atum akam keklemji. Keponji ke alangtum BJP amonit cheponjipo. BJP amonit cheponjipo ke nelitum Congress ansi, lake amuka Congress PCC pen president do, a secretary lo halake. Lapu lapu LA lo, a president lo lake pupo. Van, anke maplar vat, anke nongno pajuji ke nelitum opposition party aphan, Congress atum aphan lo, APHLC atum aphan lo. Lasi, amun mena ke BJP asorkar ke illegal keklem pen loksi kechepahaiji, gundami akam keklem pen loksi. Mokindur Riso Nimso Committee pen paturpi ponsi HSLC lapen HS ke-undun ariso nimso aphan karcho amei kerengpon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Mokindur Phar-etso apam along pining ningkan 2025 HSLC lapen HS ke-undun atum aphan Mokindur Riso Nimso Committee pen paturpi ponsi manpeng kedo Karbi poho pen archopon lapen file sitame pi pachirpon. Pini labangso amei along Bidya Tisso ahin pen mei chari ponsi mei chengponlo. Bangso amei along nangkachetongdun Mokindur arong asar Harsing Tisso, Mokindur LP School lothanbang Khorsing Tisso, Mokindur Jirsong Sports ameiphu Kamsing Tisso, Amri KSA Branch tun meiphu Janta Sing Rongpi atum pen chenglok Mokindur Sorkari Gaonbura Sikari Tisso atum sitame chetongdun. Laso along kadokave bangkre isi HS lapen HSLC ke-undun ariso ejang atum aphan archoponlo. Sonsi labangso amei along jasemet pet Mokindur arong kevangji ove kimi atum kosonsi toklang anatthu kepaphrang ponjima aphan rong arat atum pen chethan cheperepon. Lasonsi kachingthurji avarsai aphan pura hadak arat sai kachetiki atum pen kacharli anatthu kachingthurji aphan lapen beha bepar keklem kedam kejoi keji aphan jasemet pet tovar abang mesen avarsai nangpivek tha pusi alanglitum ahin pen jasemet pet KAAC kachari kethe keding atum aphan jasemet Karbi Archon lapen Mokindur ahavar kacheleng joi keji aphan Chinthong MAC lapen Amri MAC atum aphan chingki chingvai pen mesen atovar nangsemarpi asonte ansose toklang amo lapen beha bepar anatthu sitame chingthurdunji pusi hadak arat atum pen nangchiningridun rinti. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Laso encouragement nelitum kipi aphansi labangso a-program dengponlo. Lasi labangso a-program kedengpon abangke nelitum Mokindur arong de. Lasi laso kapatirpipon abangke Mokindur Riso Nimso Asong lo. Lasi laso student encouragement lapu ahin nelitum apei apo atum pen abangke nelitum kapachinidun atum ke lalo, kevangji alang student akai kemesen nangji aphan si nelitum ladak pini labangso 10 lapen 12 asatlang un atum aphan archopon. Labangso interest kedo aputhak lalo, nelitum ladak Mokindur arong arat abangke damtang asingkan pensi nelitum labangso felicitation program abang chengponlo, pining kengdeng ahin kechoklo, lasi labangso chining pen abangke pining abang tum kebat. Damtang abang nelitum bang 90 ando pining nelitum bang 90 mane bang 12 bat apat dopo. 10 lapen 12 asatlang un. Lasi lahai labangso kebat bom ajoine masi apei pen apo lapen rong arat pusitame nelitum ining karong dopo masi nelitum pini la-an arni kachetong. Non iphrang kevangjilang asomar kacharli, nimsomar atum di LP school, ME school pen high school non kacharli angdeng kevang, angdeng angdeng vangbomlo. Te halatum aphan kopi a-message si apei apo aphan kethan kangtunglo? Labanglo, nelitum abangke satlang aputhak. Satlang aputhak abang lalo, non damtang osomar pining abangke bang 12 abang pu bang pi atum aphan abangke kangtum mesen pen chepa-undunlo, lasi klimsomar atum aphan pusitame apei pen apo ilitum dak tribal akhei kepakihup ahavar abangke ilitum apei pen apo ke bang akhei pen abangke chingbar un-e. Ajoine masi non alangtum pining kepass bang phi bang phu alangtum abangsi klimsomar atum aphan pusitame alangtumsi kacharli anatthu kosonsi charli nangjima, koson keklem si akangtung angdeng kecho-un-e ma ke alangtum pen masi pini arpu pekpondetlo. Hills People Cultural Forum, HPCF atum pen methang asai hem along pherangke amei kangnipon. Pini Jakhong niphai 10 arni Hills People Cultural Forum, HPCF atum pen methang asai hem along pherangke amei kephapon. Lasonsi Assam Pradesh Congress Committee ameiphu MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong vang pen CEM Dr. Tuliram Ronghang asopo Sengdon Ronghang ahem along mohor nepsi kalili kalanglang alam social media chatai along ketok ajok Karbi Anglong along soluk sodak atomon kejap asonsi dokoklo. Bangso ajok social organization kedo-an atum sitame ningduk lapen ningkangsamse chepaklangponlo. Lasonsi pini lethot tame Hills People Cultural Forum, HPCF atum pen sitame methang asai hem along pherangke amei phaponsi pherangke athengno ningduk chepaklangpon. Tangte non pherangke athengno kaningjepon alamthe le angton pen arjupon sinang. Diphu pen Bishnu Teron, Karbi Anglong News. Pherangke PM atum aphan neli chorolo, korteng pen. Si ahok adon marli, kedamtang arni inut, mane, Bharat angkang inut opposition deputy leader lo, alangli Gaurav Gogoi, Karbi Anglong kevang pen isi abur kecho ason theklonglo. Lapen ke Karbi Anglong arat tame kedo kedam tame aning kangsamse atum dopiklo, lapen kedamtang ingjir marli atum tame lasonsi protest lahai de. Lason thakthak si kaprek kaprek student organization, social organization atum tame aning kangsamse chepaklang dolo. Lasi pini neli dak Karbi Anglong kedo Khasi akhei pensi neli non dak arjaplo dak HPCF asai hem along. Lasi ahoklo, politics khela atum ke politics khela non. Setame alangli kevang pen mesen alam arjulongji pusi nelitum ningthe, bonsitame ningduk meme alam alangli. Ladak inut komatne ahem photo chituli, camera, photo en pen alangli social media along kalili kalanglang karbok lake nelitum kroi thekthe. Lapen ke alangli kaprek alam, pine development alam alangli ningje pusonte nelitum dengdun. Lapen ke son thakthak si ladak hako pen Karbi Anglong along kedo akhei, ladak khei 27 do. Nelitum pini arni kedo kedam itum thangnat kaphere kathiri kave. Aphrang Congress arni mathadam pulote nelitum bayet throk pen anpar ke itum bong ta barong le. Nelitum rong kedo, lapen ke kadokave tame rong along kedo atum ke here meme. Halaso arni itum aphan puthot kevanji aphan nelitum aphan nangbor-iri pusi neli non apor nangchiningri. Lapen ke non ladak HPCF isi a-platform lo. Lake kadokave akhei tame itum ning samjin pensi dobom. Lapen ke kedamtang ningkan 10 aphrang itum ladak Karbi Anglong suluk sudak atomon kejap pen itum khei hian kacharvo lahai theklonglo. Ajati pen jati lahai kacharvo theklonglo. Setame non apor itum aphan nangkejapon Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang akhei pen akhei lapuson kelang kalana lason theklonglo. Kadokave lang MA setame itum aphan asap sap sap tame itum aphan nangbak krei si khei reng nangji pu alangli mathasi kadokave akhei aphan tame itum aphan nanghon ponlo. Lasi non apor la Karbi Anglong along lapuson atomon langno nangkejap ke nelitum ningduklo pusi non apor nangtum aphan neli ningduk chepaklang. Ok kereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem lang kanglum pon ahemtun atum aphan idon along sang ilin keron pon chot ajok rong arat atum ningduk chepaklang. Sonsi Jakhong niphai 9 arni lakha 16 Nomati constituency keparlo ok kereng Rongkimi arong kadokave don 179 adon aphai do. Non malom arve kejang parpik ajok ok kereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem lang inglum pon et ajok kedo kethak akesung kachetong nang. Bonta me agriculture ahin pen ok kereng pothar government pen lang chari damsi lang kethe pen hem lang kanglum ahemtun atum aphan sang, dali, jangthu, candle lahai hui sitame palelo. Bonta labangso arong aphan sang, dali kecho ajangthu kepale kejum hek ajok rong arat atum ningduk chepaklang renti lapen halapu ok kereng Rongkimi arong asar nelitum pherangke karju ahut nangkethandun ateng ke sang, dali kecho jangthu nangkelesi la-an vetlo pusi pherangke aphan pachinidun. Lapen halapu ok kereng Rongkimi arong amekar atum ta idon along sang ilin lin kipi pon chot ke nelitum aphan nangpi ta nangne lapen ilin vet asang ke kechoji kali, vo lapen vokak aphan tame ilin vet asang nangkipi chot ke dorde pusi pherangke aphan pachinidun. Non abangke rong asar atum tong kopi kechokche ma mate government pen tong sang dali kecho ajangthu kepale kejum hek ma angton alam Okereng Rongkimi arong asar lapen rong amekar atum pherangke aphan kepachinidun alamthe le arjupon lonang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Mane dak netum ke la flood affected area mati di. Lasi chu la lang kethe huthe. Bang agriculture ahin pen netum aphan mama hem si lang kanglu ma pu mane report isi nangkehang. Si laso report ateng pen pini bang mondol atum alang kehai Jason Enghi si dak rong aphan, rong rup lang kanglu atum aphan an kerongji aphan si netum aphan sang bosta phli. Lapen jangthu bongkan phli. Di, lapen la sorkar pen ini la candle sandal lahai nangpathailo, laso ateng netum list ateng pen rong atum do atum aphan anta adon tin puasa puasa seta pale lo. La sorkar pen tong kele ma? Oh, sorkar pen lo. Ma Red Cross pen tong pi? Sorkar pen pilo. Athema agriculture ahin pensi laso report nanghang lote sorkar ahin nangpipo. Edon personally man jok ta nangpipi labang. La ante pini edon along ko-an tong pipon la sang ke? Edon mane netum ke rong phukan apor. Ilin ilin si tangcho. Kalang, kalang. Athema pharo isi ra throksi kep aphai do adon. Te lar sari bag pulote ko-an la pini penap ke la si do do, bag along 40 kg, 45 kg nang do do. Lasi mane netum adon tin ili ili sang. EM tong pingkhat ma? EM ke ason pu nangpingkhat ke, EM pathai pu ke, tama la sorkar ahin pen lang kethe ahut bang huni nangtoilo, agriculture ahin pen, laso ateng netum report pidunlo, laso report ateng pini dak flood affected la kanglum atum aphan, rono pusi la anasang, dali asapso. Ante like sang ma edon along ko-an tong ron pon la, ilin ma lin? Ilin, ilin, ilin. Ah, ilin, lini ke damde del, damde. Lini dampo na. Mane, oh, prothom prothom ke mera ke apa teman lin thom pa. Ante jangthu abang ke jangthu dali. Jangthu ke ne non chini ateng ke bong phli vet pusi arjulong hai. Kalang. Lasi aphrang la kevang la bang na saba semta ron del, ana aphi atum hai jangthu abang ke. Dorde del hai. Dorde del. Bong phli abang ke don tong pi del ma hotel la, nangle tong bong phli vet la. First la kevang chit atum aphan saba sap pana bong pen kalilo. Kalang. Pu pidun chom chom lo saba sap. Te la nanglitum sang ilin be konsi be. Mane keron pon pestang thek pa. Ilin masi ron pon choje. Asang si dorde dolo si. Dorde dolo ilin si. Hi rona ka adun tin ta netum pale lo. Lang kanglum kanglum le pu kalilo. Tum rong si pot. Lang kanglum ke actually hem inglum le ta sok abang ke, sili abang ke ave pi, hidi abang ke ave pinlo mati. Ave pinlo. Lasi adon tin ta ning pangsam nang pusi nelitum. La saba saba seta bang sorkar pen nangkerap. Kalang. Lasi netum ilin ilin seta pale lo. Dei. Chok choro lo ante. Tangte nanglitum arong lang kethe pen hem lang inglum-etlo. Bonta me akerap longlo ma longle? Akerap longle kali, longlo. Sang ilin ilin ke longlo. La hem vo to tong phak tang ho, latum aphan ke pacho aphan ke asap sup ke longlo. Ta evinang kecho kerengji aphan long thai vedetlo. Ilin vet asang e konasi ili ta cho unpo reng unpo. Ehem ke bangphli dei bangpho dei. Sitame ilin vet asang pen konasi reng unpo ra. Nangli chorolo akehai sar atum aphan ta. Rong rup kasolai sar atum aphan chorolo. Lasi mo non aphi jongsi sang ipi pulote ipi me kanot. Ipi pedet pulote ipi pedetnon. Lasi isi choningri dolo. Ante nanglitum arong don ko-an doji lang kethek pen lang kanglum? Nelitum arong ke maximum lang kanglum abang ke, ene ahokpet ke lang kanglum abang ke kom hoihoi. Kadokave don aphai dak ko-an doji nanglitum arong? Oh, labang ke 175 do. 175. Tangte nanglitum arong amen koson la? Okreng Rongkimi. Okreng Rongkimi. Lasi Okreng Rongkimi asor aphan jongsi kerapji pulote 175 house do. Laso angbong jongsi kerapji pulote nanglitum kipi tangtang ke asapso iliphan ta ning arong pi thik ning. Non kelong pon kopi la? Sang ilin chot. Sang ilin, anke jangthu. Jangthu ta ave. Dali. Dali ta ave. Ingti. Ingti ta ave. Hala bang bang aja than ke jangthu linphli tangho. Pen dali linphli tangho. Pen Comfort ne Godzilla lo ne packet pho ne packet kep ne do. Pen ladet pen candle tangho. Hala candle se ka pho pho bang ke, packet kep me-ong ne ko-an me-ong ne do. Tangte nanglitum Apa me ke rong isi ke chetangte. Nangli, Kepitangtang pachetangvet nang. Lasi kechoro ke pulo. Nanglitum ante sang ilin keron pon kening samsi pulang sepelang koma? Sang ilin vet abang ke nelitum ke vo aphan tong kepipo ma, phak aphan tong kepipo. Mate imenang tong kechopo. Lasi vo phak punot em pen ehem isivet punot ehem isi atum tame sob tovar si kedo sade. Lasi tovar kedo atum aphan asapso langchet ai. Ili ke keduk pirthe, keduk arong. Tangte laso asang non keron pon ne komat lo? Keron abang ke komat lo ne chinine. Sitame la nangkeron ajo ilin vet pu asang nangkeron ajok ining kasamse abang ke dokoklo. Lasi pulo. Ilin vet asang ajok. Ilin vet ke vo aphan ta pidorde. Vokak aphan ta pidorde. Laso ajoksi sang nangke-en-e abang do-olo. Pu pute kopulo nanglitum mathatha. Akehai atum. Te laso sang pale ke la nanglitum area mondol tong nangpale ma? Mate? Non karjulong ateng ke la mondol. Mondol sing pale pusi karjulong. Laso mondol amen koson than pachini ma? Ne Juson Inghi miyang ne pimang si karjulong. Tangte nanglitum labangso lang kethe lang kanglum pen sang keron, tali keron, lahai abang ke komre aputhak si nanglitum ning kangsamsi pu chepaklanglo bo? Lasi chepaklanglo. Tata. Lasi rong sar akehai atum erap pe me tame. Pu ke erap hoi hoi abang ke chelongle. Ta chorolo ante.